Yo siempre creí que Fernando era el único que me entendía de verdad. El hermano que la vida me había regalado en lugar de un gemelo perdido. Hasta que esa mañana de julio en nuestro piso de Malasaña, Madrid. Salí de la ducha con el cuerpo aún goteando y lo encontré ahí, paralizado en el umbral. Sus ojos clavados en mí como si acabara de descubrir un pecado mortal. No era solo vergüenza lo que vi en su mirada, era hambre. Un deseo crudo que nos devoraría a los dos antes de que el sol se pusiera sobre la Gran Vía. Pensé que podíamos fingir que nada había pasado. Enterrar ese instante bajo capas de cervezas en la Plaza Mayor y chistes sobre chicas que nunca tocaríamos. Pero el silencio entre nosotros se volvió un veneno lento. Y supe, en el fondo de mis entrañas, que esa desnudez no era solo de piel, era mi alma expuesta. Y él la había reclamado sin palabras. Me llamo Carlos. Tengo 28 años y vivo en Madrid desde que dejé atrás el polvo de un pueblo en Castilla donde los hombres no miran a otros hombres. Ni siquiera para pedir fuego en un bar. Aquí. En esta ciudad que late como un corazón desbocado. Creí que podría respirar sin ahogarme en secretos. Fernando y yo nos conocimos en la Complutense. En una clase de literatura donde él recitaba Lorca con esa voz ronca que me erizaba la piel. Y yo fingía anotar mientras imaginaba sus manos sobre las mías. Éramos inseparables, él. El extrovertido con sonrisa de anuncio de colonia. Yo. El callado que cargaba el peso de saber que mi deseo no cabía en las normas de la España que aún susurra maricón, en las esquinas. Nuestro piso en la calle Espíritu Santo era un caos organizado, pósters de Almodóvar en las paredes. Botellas de Mau vacías rodando bajo el sofá. Y esa humedad eterna que olía a verano madrileño mezclado con sudor y sueños rotos. Compartíamos todo, facturas. Resacas. Confidencias hasta la madrugada. Él hablaba de sus ligues fallidos con chicas que lo dejaban colgado. Y yo asentía. Tragándome el nudo en la garganta porque decir la verdad habría sido como lanzar una granada en esa burbuja frágil. Mi familia. Allá en el pueblo. Ya me había desheredado en silencio cuando me pillaron con un libro de poesía queer escondido bajo el colchón. No necesitaba que Fernando, mi ancla, me mirara con lástima o, peor, con asco. Esa mañana. El calor era un horno. Madrid se derretía bajo un sol que no perdona. Y yo acababa de salir de una ducha fría que no enfriaba nada más que el agua. La toalla se me resbaló mientras buscaba ropa en el armario. Y ahí estaba él. Con el café en la mano. La puerta entreabierta porque siempre entraba sin llamar. Como si fuéramos uno solo. Su mirada bajó. Lenta. Desde mi rostro hasta mis pies. Deteniéndose en el agua que perlaba mi pecho. En la curva de mis caderas. No dijo nada. Solo dejó caer la taza. El líquido negro salpicando el suelo como sangre. ¿Perdón? Tío. Murmuró al fin. Pero su voz era un hilo. No la risa fácil de siempre. Se dio la vuelta. Pero no antes de que yo viera el rubor subirle por el cuello. Ese cuello que yo había rozado 1000 veces en abrazos casuales. Me vestía a toda prisa. El corazón martilleándome como un tambor flamenco. Y salí al salón donde él ya fingía leer el marca. Las páginas temblando en sus manos. ¿Todo bien? Pregunté. Sentándome en el sofá con las rodillas flojas. Él levantó la vista. Y por un segundo. Sus ojos fueron pozos oscuros. Insondables. Sí. Claro. ¿Solo? No esperaba verte así. Eres. Joder.
Carlos. Eres guapo de cojones. Las palabras colgaron en el aire. Pesadas como plomo. ¿Era un cumplido inocente? ¿O el comienzo de algo que nos arrastraría al abismo? Sonreí. Forzado. Y cambié de tema a los planes para la noche, una caña en el mercado de San Miguel. Quizás un paseo por el Retiro. Pero el daño estaba hecho. Esa desnudez había rasgado el velo. ¿Y ahora? Cada roce accidental, su hombro contra el mío al pasar por el pasillo angosto, era una descarga eléctrica que me dejaba sin aliento. Los días siguientes fueron un baile torpe. Madrid seguía su ritmo, el metro abarrotado de cuerpos anónimos. El olor a churros quemados en la Puerta del Sol. Las risas de turistas ajenos a nuestras tormentas internas. Fernando se volvió distante. Saliendo más con sus colegas del curro, un puesto de diseñador gráfico en una agencia de Chueca que él juraba era hetero total. Y yo me hundía en turnos extras en la librería de la calle Fuencarral. Rodeado de volúmenes que hablaban de amores prohibidos pero nunca de cómo sobrevivir a ellos. Por las noches. Cuando volvía y lo encontraba tirado en el sofá con una birra. Intentábamos la normalidad. ¿Viste el gol del Madrid anoche? Pero sus ojos huían de los míos. Y yo sentía el peso de lo no dicho como una losa sobre el pecho. Una noche. Después de unas copas de más en un bar de Malasaña donde la gente baila salsa con extraños. Volvimos tambaleándonos. Él se rió de algo tonto. Su brazo alrededor de mi cintura para no caerse. Y por un instante. El mundo se redujo a ese calor. A su aliento con sabor a ron contra mi oreja. Eres lo mejor que me ha pasado. Carlos. Soltó. Y yo me quedé helado. Porque en su voz había un matiz que no era de hermanos. Lo aparté gentilmente. Culpando al alcohol. Pero en la cama esa noche. Solo en la oscuridad. Mi mente reprodujo la escena una y otra vez, su cuerpo pegado al mío. El pulso acelerado que no era solo por la ebriedad. Empecé a notar las grietas en él también. Fernando. El rey de las fiestas. Ahora cancelaba planes con chicas que antes perseguía con ahínco. No sé. Tío. Me apetece quedarme en casa contigo. Decía. Y pedía pizza mientras veíamos series en Netflix. Sus pies rozando los míos bajo la manta. Yo me tensaba. Un nudo de esperanza y terror en el estómago. ¿Era posible? En Madrid. La ciudad de los besos robados en el Pride y las manifestaciones por el matrimonio igualitario. Aún había tabúes que cortaban como cuchillos. Mi propia madre. En una llamada esporádica. Me había dicho, encuentra una buena chica. Carlos. Antes de que sea tarde. Como si ser yo fuera una enfermedad que se curaba con un anillo. La tensión crecía como una tormenta de verano. Esas que estallan sin aviso sobre la sierra de Guadarrama. Yo me masturbaba pensando en él. Culpándome después en el baño. El agua fría lavando no solo el cuerpo sino el asco que sentía por desear lo imposible. Él. Por su parte. Se ponía irritable, un comentario sobre un vecino gay que exageraba con el arco iris en su coche. Y luego. Arrepentido. Un perdón. No lo digo en serio. Pero lo decía. Y cada palabra era un recordatorio de que. Desnudo o no. Yo seguía siendo el intruso en nuestra amistad. Una tarde de agosto. Con el calor asfixiante filtrándose por las persianas. Lo encontré en la cocina. Mirando su móvil con el ceño fruncido. ¿Qué pasa? Pregunté. Acercándome demasiado.
Él levantó la vista. Y ahí estaba de nuevo, esa mirada. La de la mañana fatídica. Nada. Solo una foto de un ex de un amigo. Parecía feliz. ¿Sabes? Con su novio. Su voz se quebró un poco. Y yo sentí el suelo temblar bajo mis pies. ¿Estaba hablando de nosotros? ¿O de algo que ni siquiera se atrevía a nombrar? No respondí. En cambio, le di una palmada en el hombro. Fingiendo normalidad. Pero mi mano se quedó ahí un segundo de más. Sintiendo el calor de su piel a través de la camiseta. Él no se apartó. Y en ese silencio cargado, supe que la bomba estaba a punto de estallar. El verano en Madrid es un animal salvaje, te envuelve en su bochorno. Te hace sudar secretos que preferirías evaporar. Fernando y yo navegábamos esa jungla urbana como podíamos. Pero el roce de esa mañana nos había marcado como una quemadura solar que duele al tocarla. Yo me despertaba con el corazón acelerado. Reviviendo el momento, el agua goteando por mi espalda. Su mirada como un imán que me desnudaba más allá de la carne. ¿Por qué no grité? ¿Por qué no me cubrí de inmediato? ¿Por qué? En el fondo, quería que me viera. Quería que supiera. Empecé a sabotearme a mí mismo. Salía a correr por el Parque del Oeste al amanecer. Cuando la ciudad aún dormía. Imaginando que el sudor lavaba mi confusión. Pero volvía exhausto. Y él estaba ahí. Preparando café con esa camiseta raída que se pegaba a sus pectorales. Recordándome lo cerca que estábamos de cruzar la línea. Buenos días. Dormilón. Decía con esa sonrisa ladeada. Y yo murmuraba algo incoherente. Huyendo a la ducha donde el vapor nublaba mis lágrimas de frustración. La sociedad madrileña no ayuda. Fuera de Chueca. Donde los colores del arco iris son un disfraz festivo. El resto de la ciudad aún juzga con ojos entrecerrados. En el curro. Mis compañeros de la librería, un grupo de treintañeros con piercings y opiniones progres, bromeaban sobre el armario. Pero cuando les conté una vez, en un arrebato etílico, que yo era gay, el silencio fue ensordecedor. Pero eres tan normal. Carlos. Dijo uno. Como si ser queer fuera una excentricidad de circo. Fernando lo sabía. Por supuesto, se lo confesé en una noche de tormenta. Hace años. Y él me abrazó. Diciendo, eso no cambia nada. Eres mi hermano. Pero ahora. ¿Cambiaba? Él también cargaba su cruz. Hijo de un militar jubilado en Alcalá de Henares. Fernando había crecido con lecciones de hombría, fútbol los domingos. Toros en las ventas. Y nunca. Jamás. Mostrar debilidad. Su padre lo llamaba cada semana, ¿tienes novia ya? ¿Hijo? No seas como esos maricones de la tele. Y Fernando reía. Mentía. Colgaba y se emborrachaba después. Yo lo consolaba. Pero ahora esas llamadas me ponían los nervios de punta. ¿Qué diría el viejo si supiera que su hijo miraba a su mejor amigo como si fuera un banquete? Una noche de viernes. El calor era insoportable. Así que propuse ir al río Manzanares. A esas piscinas improvisadas donde la gente se refresca con cervezas frías. Fuimos en metro. Apretados entre cuerpos sudorosos. Su muslo contra el mío en el asiento. No me moví. Él tampoco. Al llegar. El agua estaba repleta, familias. Parejas.
Grupos de amigos chapoteando bajo el sol poniente. Nos quitamos las camisetas. Y ahí estaba yo otra vez. Expuesto. Pero esta vez con luz. Fernando me miró de reojo mientras se zambullía. Su cuerpo surcado por el agua como una escultura renacentista. Nadamos. Reímos. Pero cuando salimos. Chorreando. Él se quedó mirándome fijamente. El agua resbalando por su torso. Joder. Carlos. ¿Por qué eres así? Soltó de repente. Y yo me congelé. ¿Así como? Pregunté. La voz ronca. Él negó con la cabeza. Salpicándome con una risa forzada. Tan. Perfecto. ¿Tan tú? Nos vestimos en silencio. El sol tiñendo el cielo de naranja. Y volvimos caminando por la Castellana. El tráfico rugiendo a nuestro alrededor como un eco de nuestro caos interno. En el piso. La tensión estalló en algo mundano, una discusión por el mando de la tele. Déjalo. Coño. Gritó él. Y yo le arrebaté el brazo. Nuestros rostros a centímetros. Olía a cloro y a él. A ese jabón barato que usábamos los dos. Sus ojos bajaron a mis labios. Y por un segundo. Creí que se inclinaba. Pero se apartó. Mascullando una excusa. Y se encerró en su habitación. Esa noche no dormí. Me quedé en el balcón. Fumando un cigarro tras otro. Mirando las luces de Madrid parpadear como estrellas caídas. La ciudad nunca duerme. Pero yo sí soñaba con él, sueños donde sus manos me exploraban sin pudor. Donde el dormitorio era un santuario en lugar de una trampa. Al amanecer. Lo oí salir al salón. Y me uní a él con café en mano. Tenemos que hablar de lo de la otra mañana. Dije. Sentándome frente a él. Su taza se detuvo a medio camino. No hay nada que hablar. Fue un accidente. ¿Accidente? Tus ojos decían otra cosa. Las palabras salieron solas. Afiladas como un cuchillo. Él palideció. El vapor del café subiendo como humo de una hoguera. No seas paranoico. Carlos. Somos amigos. Punto. Pero su voz temblaba. Y yo insistí. El dolor convirtiéndose en rabia. ¿Amigos? Entonces, ¿por qué me miras como si quisieras comerme? ¿Por qué no sales con nadie desde entonces? Él se levantó de golpe. La silla raspando el suelo. Porque estoy jodido. Vale. Porque mi vida es un puto desastre y tú eres lo único estable que tengo. Pero no. No de esa manera. Se fue dando un portazo. Y yo me quedé ahí. El eco resonando en mi pecho como un veredicto. ¿Era rechazo? ¿O miedo? Madrid amanecía con su bullicio habitual, el claxon de un taxi. El grito de un vendedor de castañas. Pero para mí. El mundo se había reducido a ese, no de esa manera. Pasé el día vagando por el Prado. Perdiéndome en los cuadros de Goya donde los cuerpos retorcidos gritaban verdades que nadie oía. Velázquez pintaba reyes con miradas huecas. Y yo me veía en ellos, un rey sin corona. Desnudo ante su corte. Cuando volvió esa noche. Olía a tabaco y a arrepentimiento. Trajo una pizza de esa pizzería italiana de la esquina. Y comimos en silencio. El queso estirándose como hilos de una telaraña.
Lo siento, murmuró al fin. No quería herirte. Yo negué con la cabeza, tragando el bocado amargo. No es herirme. Es mentirte a ti mismo. Él dejó el plato, sus ojos brillando con lágrimas no derramadas. No lo entiendes. Mi familia. Mi curro. ¿Qué pasa si lo soy? ¿Si siempre lo he sido y solo lo negaba? Las palabras cayeron como gotas de lluvia en un tejado de zinc. Y por primera vez vi la grieta en su armadura, un chico de Madrid, criado en machismo, rompiéndose ante mí. No lo besé esa noche. En cambio, le conté mi historia, el primer beso robado en un baño de discoteca en Chueca. El rechazo de mi padre que aún me quema como ácido. Las noches en que me odio por desear lo que la sociedad etiqueta como pecado. Él escuchó, la cabeza entre las manos. Y cuando terminé, solo dijo, gracias por ser valiente. Pero la valentía no borra el miedo. Al acostarnos, separados por una pared fina, oí sus sollozos ahogados. Y supe que la tormenta apenas empezaba. Los días se volvieron un limbo. Íbamos al trabajo por separado. Comíamos en silencio. Pero los roces eran inevitables, su mano en mi espalda al pasar. Mi risa nerviosa ante sus chistes. Madrid conspiraba contra nosotros, carteles del orgullo en cada esquina. Parejas del mismo sexo besándose en los bancos del Retiro. Recordándonos lo cerca que estábamos de la libertad y lo lejos del coraje. Yo empecé a salir solo. A bares de lavapiés donde los cuerpos se entrelazan sin preguntas. Pero volví a casa pensando en él. En cómo su silueta en la penumbra del pasillo me hacía arder. Una tarde. Todo cambió de nuevo. Entré temprano y lo encontré en el sofá. Con una foto en la mano, él y yo. De universitarios. Abrazados en una fiesta. Lágrimas surcaban su rostro. No puedo seguir fingiendo, dijo cuando me vio. Y en ese momento, supe que el turning point no había sido mi desnudez, sino la confesión que nos liberaría o nos destruiría. Fernando dejó la foto sobre la mesa, como si quemara. Y se levantó para servirse un vaso de agua que no bebió. El salón estaba bañado en la luz oblicua del atardecer madrileño. Esa hora bruja en que las sombras alargan los secretos. Siéntate. Por favor. Le pedí. Mi voz un susurro que apenas cortaba el zumbido del ventilador. Él obedeció. Pero sus rodillas rebotaban como un motor averiado. ¿Qué quieres oír? ¿Carlos? Que desde que te vi así. ¿No puedo sacarte de la cabeza? Que cada noche me despierto sudando. Imaginando. ¿Cosas que no debería? Sus palabras fueron un puñetazo en el plexo solar. Me quedé inmóvil. El aire espeso como melaza. Entonces, ¿por qué luchas contra ello? Pregunté, odiando lo vulnerable que sonaba. El río. Una risa amarga que rebotó en las paredes forradas de libros. Porque soy un cobarde. Porque en esta ciudad, ser gay es moderna. Pero para mí es traicionar todo, a mi padre. Que me pegó la primera vez que me pilló mirando a un chico en el instituto, a mis amigos. Que bromearían hasta el vómito, a ti. Que mereces alguien que no dude. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo extendí la mano, rozando su rodilla. Él no se apartó, en cambio. Cubrió mi mano con la suya.
Un gesto tembloroso que decía más que cualquier discurso. Hablamos hasta que la noche nos envolvió. Madrid rugiendo afuera con sus nians y sus sirenas. Le conté de mi terapeuta en Argüelles. Una mujer dura que me había dicho, el armario no protege. Ahoga. Él confesó sus búsquedas en Google a medianoche. Borrando el historial como un criminal, gay Madrid. ¿Cómo saber si eres bi? Amigos que se convierten en amantes. Pensé que eras trad. Admití. Y él negó, yo también lo pensé. Hasta ti. El hasta ti fue una flecha. Dulce y letal. Y nos quedamos así. Manos entrelazadas. Hasta que el sueño nos venció en el sofá. Cuerpos pegados en una inocencia frágil. Pero la euforia duró lo que un chaparrón de verano. Al día siguiente. La realidad nos azotó como un viento del norte. Su teléfono sonó, su padre. Invitándolo a un asado en Alcalá. Ven si quieres. Me dijo. Pero su tono era forzado. Fui. Por lealtad. Por estupidez. La casa era un búnker de machismo, fotos de toros en las paredes. El olor a barbacoa y a cerveza Mahou. El viejo. Un hombretón con bigote canoso. Me dio la mano con fuerza excesiva, el famoso Carlos. Fernando habla maravillas de ti. ¿Tienes novia ya? ¿Muchacho? Mentí con una sonrisa, en proceso. Y Fernando me miró con gratitud culpable. El almuerzo fue un campo minado. Charlas de fútbol. Quejas por el gobierno. Y de repente. El padre soltó, estos maricones del orgullo. Joder. ¿Qué pasa con la familia tradicional? Fernando se atragantó con su chuletón. Y yo clavé la vista en el plato. El tenedor temblando. Papá. No empieces. Murmuró él. Pero el viejo prosiguió, es que lo digo por ti. Hijo. Encuentra una mujer decente. No te vayas a joder la vida con experimentos. El silencio cayó como una guillotina. Fernando palideció. Y yo sentí náuseas subir por mi garganta. Salimos de allí con excusas vagas. El coche devorando kilómetros de autopista hasta Madrid. El sol poniéndose como una herida abierta. ¿Lo odio? Espetó él al llegar al piso. Tirando las llaves contra la pared. Odio que me hagas sentir así. Yo lo abracé. Por primera vez sin preámbulos. Su cabeza en mi hombro sollozando. No es él. Es el miedo que te metió dentro. Pero mientras lo consolaba. Supe que el veneno se filtraba en nosotros. Esa noche. Intentamos cruzar la línea, un beso torpe en la cocina. Sus labios suaves pero tensos. Mis manos en su cintura temblando. Duró segundos antes de que se apartara. Jadeando, no puedo. Aún no. Me dejó ahí. Solo. El sabor de él en la boca como una promesa rota. La adusión se volvió rutina. Él se refugiaba en el trabajo. Llegando tarde con olor a after en la ropa, ¿yo? En la librería. Recomendando novelas de amor queer a clientes que no preguntaban por mi propia historia. Nuestras conversaciones se volvieron minas, un roce inocente derivaba en silencio acusador. Una mirada prolongada en culpa. Madrid. Con su pride inminente. Era una burla, banderas arcoíris en el metro. Conciertos en la plaza de Colón. Y nosotros. Atrapados en un limbo donde el deseo era un lujo que no podíamos pagar.
Una semana después. El Vic ACH me explotó en algo pequeño pero devastador. Encontré su portátil abierto, una pestaña con un foro de confusiones sexuales. Mensajes suyos anónimos: mi mejor amigo es gay y me vio desnudo. Ahora no sé qué siento. ¿Ayuda? El corazón se me paró. Cerré la tapa con cuidado. Pero el daño estaba hecho. Cuando volvió, lo confronté con calma fingida: ¿buscas consejo para lidiar conmigo? Él se desmoronó. Admitiendo: solo quería claridad. No quiero perderte. Pero me estás perdiendo cada día que dudas. Repliqué. La voz quebrada. Esa noche. Dormimos en habitaciones separadas por primera vez en años. El pasillo entre nosotros como un océano. Yo lloré hasta el amanecer. El colchón hundiéndose bajo mi peso. Imaginando una vida sin él, Madrid vacía. Sin sus risas en la cocina. Sin sus pies fríos contra los míos en el sofá. Él. Al otro lado. Seguramente hacía lo mismo. Su orgullo machista chocando contra el muro de su verdad. Los días se estiraron como chicle. Íbamos a terapia por separado y yo con la mía. Él con un psicólogo recomendado por un colega. Pero el progreso era lento. Como trepar una pared de granito. En una cena en la Latina. Con amigos comunes. Él se emborrachó y soltó un chiste homofóbico para encajar. Y yo me levanté. La silla chirriando: vete a la mierda. Fernando. Los amigos se miraron. Confundidos. Y salí a la calle. El aire frío de septiembre mordiéndome la piel. Él me siguió. Tropezando: espera. Solo era una broma. No para mí. Grité. Las lágrimas saladas en los labios. Cada palabra tuya me corta un poco más. Nos reconciliamos en el piso. Un abrazo que duró minutos. Pero el ciclo se repetía: cercanía. Duda. Distancia. Yo empecé a fantasear con marcharme. Con un trabajo en Barcelona donde el mar lavara mis heridas. Pero la idea de dejarlo me destrozaba. Él. Por su parte. Compraba libros sobre identidad queer. Dejándolos abiertos en la mesa como ofrendas. Pero no los discutíamos. El silencio era nuestro verdugo. Lento y meticuloso. Hasta que llegó el orgullo. Madrid se transformaba: calles cerradas. Música retumbando desde decibeles. Cuerpos pintados de colores celebrando lo que nosotros reprimíamos. Vamos. Propuse. Y él accedió. Nervioso. Caminamos entre la marea humana. El sudor y la glitter pegándose a la piel. Un drag queen nos besó las mejillas. Gritando: amor libre. Y Fernando sonrió. Pero sus ojos eran pozos de pánico. En un momento de euforia. Me tomó la mano. Entrelazando dedos entre la multitud. Sentí el mundo detenerse, su palma cálida. Callosa por el dibujo. Contra la mía. Pero al llegar al piso. El pánico lo invadió: ¿y si alguien nos vio? ¿Y si se corre la voz? Ahí. En el umbral. Lo vi romperse. Cayó de rodillas. Sollozando: no soy lo bastante fuerte para esto. Y yo. Con el corazón hecho trizas. Supe que el Vic ACH había alcanzado su punto de ebullición. No era solo de en en, era una olla a presión a punto de explotar. Y ninguno de los dos saldría ileso.
El suelo del pasillo era frío contra mis rodillas cuando me arrodillé junto a él. El eco de la fiesta del orgullo aún zumbando en mis oídos como un enjambre lejano. Fernando temblaba. La cara enterrada en las manos. Y por primera vez lo vi no como mi amigo invencible, sino como el niño asustado que su padre había moldeado a golpes de machismo. «Levántate», susurré, tirando de su brazo. Pero él se resistió. El cuerpo pesado de derrota. «No puedo. Carlos. No puedo ser como ellos. Feliz. Libre. Yo solo quiero ser normal». La palabra normal fue un latigazo. Me levanté de golpe. El dolor convirtiéndose en furia pura. Esa que quema desde dentro como un fuego de hoguera en San Juan. ¿Normal? ¿Quieres ser un mentiroso toda tu vida? ¿Fingir que no sientes lo que sientes por mí? ¿Por cualquiera que te mire con ojos de hombre? Él levantó la vista. Los ojos rojos e hinchados. Y en ellos vi el abismo, el turning point que tanto temíamos. «Te quiero», soltó. Las palabras escapando como un confesionario en la catedral de la Almudena. Pero me aterra. Me aterra perderlo todo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tráfico lejano de la Gran Vía. Me senté a su lado. La espalda contra la pared. Y dejé que las lágrimas fluyeran libres. Saladas como el sudor de esa noche de celebración que ahora parecía una burla. «Yo también te quiero», admití. La voz ronca. Desde el primer día. Pero el amor no es un lujo, Fernando. Es una necesidad. ¿Y si no lo reclamas? Te consumirá. Él se inclinó hacia mí. La cabeza en mi hombro. Y lloramos juntos. Dos hombres rotos en un piso que olía a pizza rancia y a sueños aplazados. Pero el confesionario no trae redención instantánea. Los días siguientes fueron un purgatorio. Él se volvió distante de nuevo, cancelando planes con excusas de trabajo. Y yo me hundía en rutinas mecánicas, correr por el casa de campo hasta que los pulmones ardían. Apilar libros en la librería como si ordenar páginas pudiera ordenar mi caos. Madrid. Con su otoño incipiente, hojas amarillas crujiendo bajo los pies en el Retiro. Parecía conspirar, un anuncio de boda gay en el metro. Un artículo en El País sobre derechos LGTB que él leyó en voz alta con voz neutra. Como un locutor de radio. Una mañana. Todo colapsó. Su padre llamó. No para charlar, sino para invitarlo a un fin de semana de hombres en la sierra, caza, cervezas, lecciones de hombría. Ven, hijo. Desconecta de esa ciudad de maricas. Fernando colgó. Pálido. Y yo exploté. ¿Vas a ir? ¿A fingir otra vez? Él me miró. Desafiante, sí. Necesito tiempo. El tiempo fue un puñal. Empaqué una bolsa esa tarde, murmurando algo sobre visitar a un primo en Toledo. Pero en realidad vagué por Atocha. El tren a ninguna parte zumbando en mis venas. Regresé al anochecer. El piso vacío. Una nota en la nevera, vuelvo el domingo. Piensa en nosotros. El nosotros me destrozó. Me derrumbé en la cama. El colchón aún con su olor a colonia barata y a él. Y lloré hasta la náusea. Esa noche soñé con él en la sierra. Riendo con su padre. Borrando lo nuestro con cada trago de orujo. Al amanecer.
El teléfono vibró, un mensaje suyo. Te echo de menos. Respondí con rabia, vuelve y demuéstralo. El domingo llegó como una sentencia. Oí la llave en la cerradura. Y ahí estaba. Con la barba de 3 días y ojos hundidos. No fui. Dijo simplemente. Dejando caer la mochila. ¿Por qué? Él se acercó. Las manos en mis hombros, porque me di cuenta de que, normal, es estar contigo. Como sea. Me besó entonces. No torpe como antes. Sino con hambre acumulada. Sus labios reclamando los míos con una urgencia que borró semanas de duda. Caímos en el sofá. Cuerpos enredados. El mundo reduciéndose a jadeos y pieles que se reconocían por fin. Pero el paraíso duró poco. La mañana siguiente. Mientras preparábamos café. Sonó el timbre, su padre. De visita sorpresa. Fernando palideció. Empujándome al dormitorio, esconde. No. Joder. Sé tú mismo. Abrí la puerta del salón. Fingiendo casualidad. Y el viejo entró. Olfateando el aire como un sabueso. ¿Qué pasa aquí? ¿Estabais? Sus ojos se clavaron en la camiseta de Fernando tirada en el suelo. En mi cabello revuelto. El silencio fue un vacío cósmico. Papá. Siéntate. Dijo Fernando. La voz firme por primera vez. Tenemos que hablar. El viejo se sentó. Rígido como un palo. Y Fernando lo soltó todo, la confusión. El amor. Yo. Soy gay. Papá. O bi. O lo que sea. Pero amo a Carlos. Las palabras cayeron como bombas. Y el rostro del padre se contorsionó, ira. Incredulidad. Dolor. Eres mi hijo. No un degenerado. Gritó. Levantándose. Y yo intervine, señor. El degenerado es quien niega a su sangre. Él me miró con odio puro. Saliendo dando un portazo que sacudió las paredes. Fernando se derrumbó en mis brazos. Sollozando, lo he perdido. No. Susurré. Has ganado. Pero la pérdida era real. Llamadas ignoradas. Mensajes de desgracia que Fernando borraba sin leer. Su madre. Más suave. Envió un email, dale tiempo. Nosotros. Mientras. Navegábamos la resaca, besos robados en la cocina. Noches de sexo torpe pero tierno. Donde aprendíamos los mapas del otro con dedos temblorosos. Madrid nos arropaba, un paseo por el templo de Devot al atardecer. Donde nos besamos sin miedo. El Nilo imaginario testigo de nuestra verdad. Sin embargo, el turning point no resuelve, hiere. Fernando tuvo ataques de pánico. Despertando sudado, ¿y si se corre la voz en el curro? Yo. Por mi parte. Luchaba con el resentimiento, ¿valió la pena el silencio? Una noche. En un bar de Chueca. Un desconocido nos vio besarnos y gritó putos. Y Fernando se congeló. El viejo machismo resurgiendo. Ignóralo. Dije. Pero él se fue al baño. Vomitando no solo la cena. Llegamos al fondo esa semana. Él propuso, tomemos un break. Para aclarar. El break fue un abismo.
Dormí en el sofá. El piso un mausoleo de recuerdos, su cepillo de dientes junto al mío. La foto nuestra en la nevera. Madrid llovía. Un diluvio que lavaba las calles pero no nuestras almas. Vagabundeé por el rastro, comprando baratijas inútiles. Preguntándome si el amor queer era solo sufrimiento envuelto en banderas. Hasta que, en el clímax de nuestra tormenta, él volvió. No con palabras, sino con acción, me arrastró a la Plaza Mayor. Bajo la lluvia. Y gritó al cielo, te amo. Carlos. Y no me importa quién lo oiga. La gente se giró. Algunos aplaudiendo. Otros murmurando. Pero en sus ojos vi la ruptura final, el capullo de duda hecho trizas. Me besó ahí. Empapados. El agua corriendo por nuestros rostros como lágrimas colectivas. Ese beso fue el clímax. No ruidoso sino visceral, el momento en que elegimos la verdad sobre la comodidad. El dolor sobre la negación. Pero el aftermath traería su precio. La Plaza Mayor se vació bajo la lluvia torrencial. Los turistas huyendo con paraguas improvisados. Pero nosotros nos quedamos. Besándonos como si el mundo acabara esa noche. Fernando temblaba no de frío, sino de liberación. Sus manos en mi nuca anclándome a él. No más Brax. Murmuró contra mis labios. No más mentiras. Regresamos al piso calados hasta los huesos. Riendo como locos mientras nos quitábamos la ropa mojada en el pasillo. El suelo un charco que reflejaba nuestras siluetas entrelazadas. Esa noche hicimos el amor sin reservas, lento al principio. Explorando con la ternura de quien redescubre un hogar. Luego urgente. Como si cada gemido ahuyentara los fantasmas. Pero el clímax no es el fin, es el borde del precipicio. Al amanecer. Con el sol filtrándose tímido por las nubes. Fernando recibió un mensaje de su jefe, reunión urgente. Rumores en la oficina. El pánico volvió. Sutil como una niebla, ¿y si saben? ¿Y si me echan? Yo lo calmé con café y besos en la frente. Pero el miedo era un huésped persistente. Fuimos al trabajo juntos por primera vez. Tomados de la mano en el metro hasta que una mirada torva nos hizo soltar. Madrid. Ciudad de contradicciones. Nos recordaba que la aceptación es un privilegio. No un derecho. En la agencia. Un colega lo arrinconó en el baño. Oye. Fernando. ¿Es verdad lo de tú? ¿Amigo? Él lo negó al principio. La vieja costumbre. Pero luego. Con voz firme, sí. Y es mi novio. La noticia corrió como pólvora, felicitaciones de algunos. Silencios incómodos de otros. Volvió al piso radiante pero exhausto, me abrazaron. Carlos. Me dijeron que soy valiente. Celebramos con vino de La Rioja. Brindando por nosotros. Pero en sus ojos vi el costo, la familia perdida. Los amigos que se distanciarían. Mi lado no era más fácil. En la librería. Un cliente habitual, un señor mayor con bigote de los 70, me pilló besando a Fernando en la puerta trasera. ¡Qué vergüenza! Espetó. Dejando caer un libro de poesía. En mis tiempos. Esto no pasaba. El dueño me respaldó, aquí todos son bienvenidos. Pero el incidente me dejó un nudo en el estómago. Llamé a mi madre esa noche. El teléfono temblando en mi mano, mamá. Tengo novio. Silencio.
Luego un suspiro, si te hace feliz. Pero cuídate. No era perdón. Pero era un paso. Y lloré después. Abrazado a Fernando. Que me susurraba: lo superaremos. El precio se cobraba en capas. Fernando tuvo pesadillas, soñaba con su padre irrumpiendo. Con palos y gritos. Despertaba sudando. Y yo lo calmaba con cuerpo y palabras. Pero el trauma no se borra con sexo. Yo, por mi parte, luchaba con la codependencia. Cada ausencia suya, una reunión tarde, me lanzaba al pozo de la duda. ¿Me deja por ser demasiado? Terapia nos salvaba, sesiones dobles donde desentrañábamos nudos. Riendo a veces de lo absurdo. Llorando otras de lo profundo. Madrid nos ponía a prueba. En una manifestación por derechos LGTB en Sol. Nos unimos a la multitud. Carteles en alto, amor sin barreras. Pero un contramanifestante escupió: volved al armario. Maricones. Fernando se tensó. El puño cerrado. Y yo lo detuve: no les des el poder. Esa noche. En casa. Canalizamos la rabia en pasión, cuerpos chocando contra las paredes. Marcas en la piel como medallas de batalla. Eres mío. Gruñí. Y él respondió: siempre lo fui. Sin embargo, el verdadero pago vino de su familia. Su madre lo visitó un mes después. Sola. Con una tarta de manzana casera como bandera blanca. Se sentó en el sofá. Nosotros frente a ella. Manos entrelazadas. Tu padre está procesando, dijo. Los ojos húmedos. Dice que es una fase. Fernando explotó: no es una fase. Mamá. Es quien soy. Ella lloró. Nos abrazó torpemente: os quiero a los dos. Fue un bálsamo parcial. El padre siguió en silencio. Un fantasma que nos perseguía en llamadas no contestadas. Yo enfrenté mi propio demonio, una cena con mi familia en el pueblo. A la que fui solo porque Fernando insistió. Mi padre me miró con ojos de piedra: has elegido tu camino. No esperes que lo celebremos. Mi hermana, más joven, me abrazó en secreto: estoy orgullosa. El viaje de vuelta en tren fue un torbellino, rabia hacia ellos. Gratitud hacia Fernando, quien me esperaba en Atocha con flores robadas de un puesto. Sobreviviste, dijo. Y follamos en el piso con urgencia, celebrando la supervivencia. Poco a poco, la curación se filtraba. Unimos fuerzas, cocinábamos paella los domingos. Viendo el Atleti en la tele. Sus pies en mi regazo. Salíamos a terrazas en la Latina. Besándonos sin disimulo. Y el mundo, al menos nuestro rincón de Madrid, respondía con sonrisas. Él se unió a un grupo de apoyo queer en Chamberí. Volviendo con anécdotas que nos hacían reír, un tío contó que su coming out fue en un entierro. Al lado del ataúd. Yo escribí un blog anónimo sobre nosotros. Catarsis en píxeles. Pero la cicatriz permanecía. Una noche. Viendo Brokeback Mountain en Netflix, su elección masoquista. Fernando se quebró: no quiero ser Ennis. Guardando el secreto hasta la muerte. Apagué la tele. Lo besé: no lo serás. Somos Jack. Vivos y jodidamente reales. Esa vulnerabilidad nos unió más, sexo tierno después. Cuerpos entrelazados hasta el alba. Susurrando promesas contra la piel.
El trabajo se estabilizó. Su agencia lo promovió. Citando autenticidad en una reunión, la mía organizó un ciclo de lecturas queer, donde leí un poema sobre desnudez emocional que él aplaudió desde la primera fila. Lágrimas en los ojos. Amigos vinieron y se fueron, algunos se alejaron. Murmurando, es raro, otros se quedaron. Brindando por la pareja del año. En el aftermath, aprendimos que curar no es borrar, sino integrar. Fernando llamó a su padre un día gris de noviembre. Desde el balcón, te quiero. Pero no a costa de mí. Colgó sin respuesta. Pero el acto fue victoria. Mi familia envió una postal de Navidad, felices fiestas. Sin más. Suficiente por ahora. Madrid. Testigo impasible. Nos regalaba momentos, un atardecer en el puente de Toledo. Su cabeza en mi hombro, una noche de flamenco en Corral de la Morería, donde bailamos torpemente después, riendo de nuestra torpeza. El amor, gaigo y lógico, se revelaba no como feritale, sino como construcción diaria, discusiones por la ropa sucia, reconciliaciones con café en la cama. Y en esa cotidianidad encontramos la paz que el clímax prometía. El invierno madrileño llega sigiloso, con nieblas que envuelven la Cibeles y vientos que cortan como navajas en la puerta de Alcalá. Fernando y yo nos acurrucábamos en el piso, la estufa eléctrica zumbando como un ronroneo, mientras la ciudad se cubría de luces navideñas que parpadeaban como promesas cumplidas. Habían pasado meses desde el beso bajo la lluvia. Y aunque las heridas no desaparecían, se habían convertido en cicatrices que contábamos como trofeos. Mira. Aquí me quemé con tu duda. Bromeaba él, trazando un dedo por mi pecho. La vida se normalizó en su caos hermoso. Por las mañanas, él salía a correr por el Retiro. Volviendo con el rostro enrojecido y un beso salado, yo preparaba tortilla de patatas, quemándola a propósito para oír su risa. El curro fluía, presentaciones conjuntas en eventos queer, donde él diseñaba pósters vibrantes y yo moderaba debates sobre identidad. Una noche, en un café de Huertas, un chico nos abordó, sois inspiración. ¿Tíos? Fernando me apretó la mano bajo la mesa. Sus ojos diciendo, lo somos. Pero el deán del dolor persistía, sutil como el humo de una chimenea lejana. Su padre rompió el silencio una víspera de Reyes, una llamada breve. Voz ronca, pásalo bien con él. No era perdón, pero era un puente tendido, frágil. Fernando colgó, temblando. Y yo lo abracé, es un comienzo. Fuimos a ver los cabalgatas, uniéndonos a la marea de niños y familias, comiendo roscón con la crema pegajosa en los dedos. Madrid en fiestas es un bálsamo, villancicos flamencos en las plazas. El olor a castañas asadas que impregna las calles. Mi familia dio un paso mayor, mi hermana vino de visita, trayendo fotos del pueblo y un abrazo que olía a jazmín. Papá pregunta por ti. Mintió con una sonrisa. Y cenamos los tres en un mesón de la Latina, brindando con sangría. Fernando encajó, contando anécdotas de la uni que la hicieron reír. Y por un instante, el círculo se cerró un poco más. Sois guays juntos, dijo ella al irse. Y yo supe que la curación era contagiosa. En primavera, con los cerezos del Retiro explotando en rosa, propuso algo loco, un viaje a Barcelona. Para empezar de cero.
Pero con acento catalán. Fuimos en tren. El paisaje cambiando de castizos viñedos a mar Mediterráneo. Y paseamos por la Rambla de espaldas pegadas. Besándonos en el Gótico donde Gaudí susurraba curvas imposibles. Allí. Lejos de Madrid. Follamos en una pensión con vistas al mar. El sonido de olas como banda sonora de nuestra libertad. Te amo, dijo él al amanecer. El sol tiñendo su piel de oro. Y yo a ti, respondí, sabiendo que era verdad absoluta. De vuelta. La rutina nos pulió. Discusiones tontas, lava los platos. Coño. Resueltas con sexo reconciliador, noches de cine en el sofá. Sus pies en mi regazo mientras criticábamos tramas heteronormativas. Él se tatuó una pequeña bandera arcoíris en la muñeca. Para recordarme. Y yo escribí un relato corto sobre nosotros. Publicado en una revista local, Desnudo en Madrid. Anónimo pero nuestro. El de Am se asentó en lo cotidiano, una foto nuestra en Instagram. La X de amigos y desconocidos, una invitación a un boda queer en Toledo. Donde bailamos hasta el alba. Su padre envió un regalo de cumpleaños, un reloj viejo. Con nota, el tiempo cura. Fernando lo usó. Tic-tac constante como nuestro pulso compartido. Una tarde de verano. Volvimos al río Manzanares. El mismo lugar de nuestra primera tensión. Nos zambullimos. Saliendo chorreando. Y él me miró como aquella mañana, con hambre. Pero ahora sin culpa. Gracias por no rendirte. Dijo. Besándome con el agua goteando. Gracias por verme. Respondí. Madrid. Eterna e indiferente. Seguía su curso, sol abrasador. Noches de terrazas. El metro un río de almas anónimas. Nosotros éramos solo dos más. Pero completos, amor ganado a pulso. En una ciudad que enseña que la verdad, aunque duela, es el único camino. Y en las quietudes. Cuando el bullicio cesa. Me pregunto, ¿valió la pena el abismo? Sí. Porque en sus brazos, desnudo de alma y cuerpo, encontré no solo a un amante, sino a mí mismo. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a mirarte en el espejo? Sin toalla ni mentiras. ¿Y reclamar lo que late bajo la piel?